Ají. Sonidos de pura sabrosura. Hola amigos, seguidores de Cali Ají, sonidos de pura sabrosura. Nos encontramos en una nueva edición, esta vez recorriendo Santiago de Cali desde una perspectiva muy importante. Pero para eso nos acompaña en la mesa de radio Jorge Rengifo. Jorge, ¿cómo estás? Así es, Carol, quien les habla, Jorge Rengifo, saludando a todos los seguidores de Cali Ají, sonidos de pura sabrosura, en esta semana en donde estamos con una celebración muy especial para nosotros y todo nuestro gremio, el Día del Periodista, el próximo 9 de febrero. Y resulta que este día se celebra desde hace ya muchísimos años, aproximadamente desde que salió en circulación el primer periódico en el país, específicamente en la ciudad de Bogotá, por allá en el año 1791. Se dice que a partir de esta fecha comienza el ejercicio del periodismo profesional en nuestro país. Así es, Jorge. En esta ocasión queremos celebrar o digamos hacer un homenaje a todas las personas que nos han acompañado en esta profesión, y cabe aclarar que es el Día del Periodista Colombiano. Esta celebración además tiene ciertas curiosidades porque según nuestra historia colombiana han habido varias fechas, hay cambios, hay confusiones, pero digamos que por tradición se celebra el 9 de febrero. En el 2004, más exactamente con el artículo 6 de la ley 918, en el año 2004, como ya les decía, se consagró el Día del Periodista como el 4 de agosto. Según esto, porque fue la primera vez que se tradujeron al español la Declaración de los Derechos del Hombre escrita por Antonio Nariño. Según la Academia Colombiana de Historia, no fue el 4 de agosto de 1974 que se tradujo la Declaración de los Derechos del Hombre y del Ciudadano, sino el 15 de diciembre de 1973, lo que de alguna forma hace ver como el Día del Periodista Colombiano el 15 de diciembre. O sea que en hipótesis hay 3 fechas que consagran el Día del Periodista, pero en realidad por tradición se celebra el 9 de febrero y es así como lo estamos haciendo el día de hoy. Así es, Carol, esta semana estamos de celebración. Queremos extender un saludo de felicitaciones para todos nuestros compañeros, colegas, amigos periodistas, amigos en este gremio que también nos han enseñado no solamente a armar esta profesión, sino a contar historias de diferentes formas, como la que les vamos a presentar a continuación, un paisaje sonoro de el Terminal de Transportes de Cali. Hoy recorremos un lugar tradicional en Santiago de Cali, un espacio que permite a propios y extraños llegar o salir de la capital del Valle del Cauca. La terminal de transportes de la ciudad nació en la década de los años 70, en una época en la que reinaban las casas de bareque.
16 de agosto de 1974 entró en operaciones la terminal de transporte de Cali, la primera para ese entonces de Colombia y Suramérica. Mucho antes de que aparecieran lo que hoy conocemos como la terminal de Cali, los buses se ubicaban en despachaderos improvisados en sitios como parques, iglesias y pueblos cercanos. Con el pasar de los años, este tradicional lugar se ha convertido en un punto estratégico para los caleños, pues desde aquí pueden dirigirse a cualquier parte de Colombia sin complicaciones. Además, es innegable el aporte social que el terminal de transporte ha hecho a la ciudad, permitiendo su desarrollo y crecimiento como la capital del Valle del Cauca. Ocho paquetes por 2.000. Conéctate con Cali Ají, sonidos de pura sabrosura. No te puedes perder Esta segunda temporada. Cada semana un nuevo capítulo. Encuéntranos en Facebook, Instagram y YouTube. Cali Ají. Sonidos de pura sabrosura. Escuchábamos allí el terminal de la ciudad de Cali, el terminal de transportes que se encuentra ubicado sobre la avenida Tercera Norte, con calle 26 aproximadamente. Este es un lugar que definitivamente reúne muchos sonidos, que reúne muchas texturas, que nos cuenta muchas historias alrededor de cada situación, no solo los vendedores, la gente que transita, que viene a buscar sueños a la ciudad, pero que también se marcha a buscarlos hacia otros lados. Definitivamente es un lugar que, si bien no nos detenemos a observar o a escuchar comúnmente, tiene mucho por decirnos, ¿no? Así es, Carol, un lugar muy tradicional, un lugar que cuenta muchísimas anécdotas a diario, un lugar donde puedes provenir de diferentes partes, no solamente del Valle del Cauca, sino del país, o que puedes dirigirte hacia algún destino en particular, bien sea por cuestiones laborales, turismo, paseos, vacaciones o diferentes tipos de actividades. Tienes razón, Jorge, creo que este es uno de esos lugares donde uno se va a explorar o viene a explorar, donde definitivamente emprenden nuevos horizontes, así como las personas de las que les voy a hablar ahorita. Son unos chicos que se han sudado, que se han matado por un sueño artístico y que hoy
están creciendo gracias a diferentes convocatorias y a diferentes procesos musicales que se han llevado en la ciudad, pero que hoy, así como en el terminal muchas personas van a buscar sus sueños, ellos van a emprender una gira por el Valle del Cauca que se llama ¿Qué película? Una gira que va a mostrarle al Valle del Cauca todo su talento, que va a poner a sonar el Valle del Cauca a ritmo de Son 21. Bueno, Son 21 es, primero que todo, es mi proyecto de vida, el cual nació en el 2014, ¿verdad? Este es un proyecto el cual venía pensándolo de hace mucho rato, un proyecto el cual quería, a través de la música, dejar el legado del arte, el legado de que los jóvenes vieran la música como otro motivo de vida, como el arte como esa salida de muchas cosas que yo veía en el barrio, ¿no? Entonces yo, cuando me senté a hacer Son 21, decía, bueno, yo quiero dejar un mensaje, yo quiero dejar algo, pero no sé cómo llamarle. Digamos que recordando mi historia y recordando en mi proceso de niñez, decidí colocarle Son 21. El son, porque es la parte musical que, digamos, que me representa como artista ahorita, que es lo que hacemos, música latina, con gente de Cuba y esos lugares. Y el 21, que es el que tiene más significativo para mí, ese es como el número que representa la orquesta, que representa como de donde venimos, básicamente, que es el distrito de Agua Blanca, es la comuna 21 de Cali, donde están esos barrios de Ceiba, de Valle Grande, de Compartir. Digamos que somos resultados de eso, de un proceso artístico en el cual yo nací y quise dejar también esa semilla de lo que es Son 21 en mi vida y para la gente. La noticia que trae el mambo. Después de que comencé con la búsqueda de los músicos, obviamente la identidad de los músicos quería que fuera del distrito, obviamente no fuera de otro lado de Cali. En ese caminar, bueno, decidimos participar como banda. El 2014 fue el abrebocas de Son 21 en el Festival Metrópolis Cali, el cual, bueno, para mí es, mejor dicho, una de las ventanas más importantes para una banda que está empezando. Ahí fue como nuestro abrebocas como banda. Con este concurso grabamos ¿Qué película? ¿Qué película? Bueno, digamos que es un proceso personal en el cual estaba con los muchachos y yo dije, bueno, estamos haciendo tantas cosas, nos metimos en tantas vacas locas, entonces nacieron temas como ¿Qué película? Que tiene un bonito contexto que es como cuando a veces uno está así, que se mete en tantas cosas que después ya al final no hace nada. Entonces es como esa parte de dejar el mensaje. También nacieron temas como Pasará. Digamos que personalmente me dejó un mensaje que era el que la crisis no puede ser como un motivo para vos tirar para atrás, ni para que tu vida te vuelva un desastre. Bueno, mi gente, en el mes de febrero vamos a tener una gran gira que se llama El Valle Suena en Vivo, que es, digamos, una serie de conciertos que hace con Fandi a nivel del Valle. Estaremos en muchas ciudades mostrando este bonito proyecto de lo que es Son 21, la timba, la música joven, la alegría. Pero bueno, estén pendientes que el 8 de febrero estaremos en Buenaventura, en la Escuela Taller, 7 p.m. Vamos a estar compartiendo con toda la gente. El 9 de febrero estaremos en uno de los festivales más importantes del Valle, que se llama Sancocho Fest. Bueno, creo que es un placer invitarlos también a esta gira. Ya contaban 8 y 9, 15 también volveremos a Tuluá. Estamos en Tuluá y 16 pues vamos a estar en Cali a las 7 de la noche en el Teatro Confandi y vamos a estar ahí publicando en las redes para que estén pendientes fechas, horas, todo para que estén pendientes del lugar también. Contentísimo pues de poder participar en esta gira y bueno, estaremos también en Palmira el 20 y en Cartago el 22 para que toda la gente de Palmira y Cartago se preparen para gozar con Son 21. La historia se acabó. Me he metido yo, ya no quiero más combo. ¿Qué película? Lo que vivimos. Me he metido yo.
Cali Ají. Sonidos de pura sabrosura. Allí escuchábamos a los chicos de Son 21 que nos van a deleitar con muchísima música durante todo febrero en el Valle del Cauca con su gira Qué Película, que recibe el mismo nombre de su álbum. Tiene uno de sus mejores temas que escuchamos de fondo. Los pueden descargar en su canal de YouTube y pueden escucharlos pues para que se preparen también para la gira. Recuerden que la gira inicia el 8 de febrero y que deben estar súper pendientes de sus redes sociales para agendarse. Así es, Carol, una gira que llega a través del formato El Valle Suena en Vivo de la Caja de Compensación con Fandi, y que pues como tú bien lo decías ya, van a estar sonando en diferentes municipios del departamento. Cabe resaltar que este álbum Qué Película de Son 21 fue grabado gracias a la convocatoria realizada por Metrópolis Compartiendo Territorios del año 2016. Por ella, más alto que las estrellas. Y continuando con nuestro recorrido por la sucursal del cielo por Santiago de Cali, vamos a cerrar con un tradicional Voz Pop para saber qué conocimiento tiene la gente alrededor del monumento a la solidaridad. ¿Qué sabe usted sobre el monumento a la solidaridad? Me imagino que es referente a algo al trabajo en equipo, yo qué sé. Sé cuál es el monumento, pero no tengo idea por qué es la historia, por qué le hicieron ese monumento. No, pues el monumento a la solidaridad, lo que sencillamente representa, digo yo, pues es lo que es el trabajo y todo lo que tenga que ver con la elaboración de lo que dije anteriormente en equipo. Es la solidaridad que se debe tener a la hora de emplear cualquier cosa, y no solamente eso, sino que de ayudar a las personas que siempre pues necesitan que se les dé una mano. Eso entiendo yo, en el cual consta este monumento que queda entre la Tercera Norte y la 34 en la ciudad de Cali. ¿Qué sabe usted sobre el monumento a la solidaridad? El monumento a la solidaridad queda ubicado en la avenida Tercera Norte, más o menos por la calle 34. Es un monumento hecho en mármol, creo, que fue entregado a la ciudad por la Cámara de Comercio como un regalo en el 95, o sea, ya hace bastantes años. Tiene una altura como de 20 metros por ahí y lamentablemente ha sufrido robos. El monumento a la solidaridad son unos hombres que están llevando entre todos a través de una soga una carga, y lamentablemente algunos de estos hombres pues en la escultura fueron robados hace unos años. Lo conozco desde que era chiquita, mis papás siempre me lo han enseñado. Se pensaba, no sé, no estoy segura, que es una figura hecha en bronce. Supe hace unos años, corrió el rumor en la ciudad que le habían robado uno de sus muñecos principales. Sé también que es una fuente y que al comienzo tenía un juego como de luces nocturno. Recuerdo eso porque pues en ese tiempo, al salir a la feria de Cali, pues uno tenía que pasar pues desde acá, desde donde yo vivo, para poder ir al Parque de la Música, que era un ambiente familiar. ¿Qué sabe usted sobre el monumento a la solidaridad? Lo único que sé fue que lo hizo Héctor Lombana Piñeres, que vino aquí e hizo varias esculturas. Esa, entre alguna otra,
La otra que hizo fue la de Monumento a la Familia, que está a la entrada de Amundí, pero no tengo mayor información. El Monumento a la Solidaridad es un monumento que queda ubicado más o menos en el norte de Cali. Es un monumento pues que exalta pues precisamente lo que su nombre dice, ¿no? La solidaridad que hay pues como entre las personas. Más o menos sé que es como también en honor a todos los afrodescendientes que en algún momento llegaron aquí como esclavos. Conéctate con Cali Ají, sonidos de pura sabrosura. No te puedes perder esta segunda temporada. Cada semana un nuevo capítulo. Encuéntranos en Facebook, Instagram y YouTube. Cali Ají. Sonidos de pura sabrosura. Y ahí teníamos una serie de testimonios alrededor del Monumento a la Solidaridad, esta escultura que se ubica en la avenida Tercera Norte con 34 al norte de la ciudad. Ahí ya la gente decía pues diferentes curiosidades, diferentes datos alrededor de ella, otros que tal vez no tienen mucho conocimiento a pesar de pasar por esos lugares en su cotidianidad. Pues les contamos que en Cali Ají teníamos algunas ideas alrededor de ella y pues les contamos que esta escultura, imponente por demás, fue diseñada por el cartagenero Héctor Lombana Piñeres por allá en el año de 1995 que fue inaugurada. Suena como si fuera lejísimos, pero en realidad es a la vuelta de la esquina. No han pasado tantos años en realidad, porque creo que su realización tiene una particularidad y es como somos los caleños, ¿no? Un poco la colaboración, la solidaridad que representamos en nuestro diario vivir, y es algo muy bonito, ¿no? Porque si bien es cierto que nos caracterizamos por ser solidarios, es uno de los valores que más hemos perdido últimamente. Nos hemos vuelto egoístas y creo que hay que verla también no solo como un monumento más, sino como una invitación a continuar preservando ese valor de la solidaridad. Adicionalmente, creo que vale la pena hacer esta anotación, y es que en los días pasados se vistió de naranja, al igual que todos los monumentos de la ciudad, en honor a la lucha contra el cáncer, y todo esto se realizó de la mano de la Secretaría de Cultura, que ahora mismo se encarga de los monumentos en Santiago de Cali, una gran labor que han hecho de conservación y de cuidado, digamos, de nuestros monumentos. Creo que debemos volvernos más conscientes también de cuando transitamos qué valores están promoviendo en nuestros espacios, y muy chévere haber hecho este recorrido como con las ideas de la gente. Pero bueno, en realidad creo que el recorrido había sido bastante cultural, así que pronto van a escuchar muchas más notas deportivas, súper conectados con Cali Ají, sonidos de pura sabrosura. Los esperamos en una nueva edición cada 8 días en nuestro podcast en YouTube, en nuestro canal de YouTube nos encuentran como Cali Ají TV, en nuestro Mixcloud nos encuentran como Cali Ají, y por supuesto en todas nuestras redes sociales, en Facebook como Cali Ají y en Instagram como Cali Ají 05. Además, no se olviden de visitar caliajiblog.wordpress.com. Allí podrán encontrar todas nuestras notas alrededor de y el deporte de Santiago de Cali, también la programación para que armen su parche y recorran la sucursal del cielo y se enamoren de ella como nosotros lo hacemos. Esto fue otro capítulo de Cali Ají, sonidos de pura sabrosura. Nos vemos la próxima semana con más sonidos de Santiago de Cali.